Siemens hace un ruido infernal. Dicho Soluciones. Pero por Dios, ¿qué ruido es este? Pero si la lavadora es nueva. Pero ¿cómo es posible? Pues nada, vamos a ver si lo podemos arreglar. Vaya semanita que llevamos de averías en casa. Una línea eléctrica de la cocina falla, ahora la lavadora, el coche. ¡Buah! Estamos que lo petamos. Bueno, pues esta lavadora Siemens tiene un ruido muy extraño. Y lo primero que hice es, pues como todos sabéis, consultar en internet, en YouTube. Amplia enciclopedia y sabiduría. Pues puede ser que la bomba puede estar sucia o bloquea algún objeto. Puede ser. Pues desconectamos la lavadora, cerramos el grifo y una vez que hacemos el grifo, abrimos la tapa del filtro. Vaciamos lo que hay de todo en el conducto de la bomba al tambor y quitamos el filtro. Y a ver qué nos encontramos. Este ruido suele ser porque suele haber algo metálico en el fondo que lleva unas pequeñas aspas que sirve para que no se quede trancada las cosas dentro del circuito. Pues ahí dicho y hecho, yo cogí mi lavadora, abrí el filtro y mirad lo que encontré. Está tocho un asco. Pero el culpable de esto era este puto tornillo que tengo la manía de meter tornillitos en el bolsillo de los pantalones. Esta manía mía. Y el agua que había en el conducto estaba llena de arenilla. Pero bueno, después de 3-4 años que tiene la lavadora, está bien que le hagamos una limpieza en el filtro y la purguemos bien. Pues nada, dicho y hecho. Hemos purgado la lavadora y hemos quitado y hemos limpiado el filtro. Y se acabó el ruido. Ya no suena. Qué maravilla. Es que esta lavadora no suena, es una puta pasada de lavadora. Mirad. Y centrifugando a tope, ya no suena, porque no hay ningún objeto raro en el filtro. Pues dicho y hecho. Ya hemos arreglado la lavadora, ya no hace estos ruidos molestos. Y otra Tincho Solución solucionada por Tincho Soluciones. No solamente de ordenadores vive el hombre, sino también de lavadoras. No os olvidéis suscribiros al canal, dar un fuerte like. Hacemos un lavado en vacío. Recordad que el conocimiento está para compartirlo. Y nos vemos hasta el próximo